Yes, reka nongere mbasuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza mwese muherereye ikaze no kwibendera TV. Ikaze makuru yo kuri uyu munsi na makuru agiye kwitsa no kwibanda mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu munsi turi kuwa kabiri tariki 22 Nyakanga muri uyu mwaka wa 2025. Muri aya makuru turaza kunyarukira muri Kivu y'Amajyepfo umujyi wa Uvira, tubabwire ko muri defense ya Sange rugamba rwongeye kwambikana abasirikare b'u Burundi bagera kuri 7 bamaze kuraswa ni mu gitondo cyo kuri uyu munsi. Ibifaru bigera ku 8 byose bimaze gutakazwa n'abasirikare bo ku ruhande rwa leta ya Kongo. Turaza kurebera hamwe bijyanye n'iyo operation Osange Runingo, dore ko ari operation iramutse kandi akaba ari operation ikomeye cyane. Turaza no kunyarukira muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tubabwire ko abarwanyi ba FDLR na Wazalendo bongeye kugaba ibitero muri uyu mujyi wa Goma ni muri Kivu y'Amajyaruguru. Ibi nabyo turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Muri aya makuru tugiye gusangira muri aka kanya turaza kunyarukira muri teritwari ya Masisi naho ni muri Kivu y'Amajyaruguru. Tubwira yuko FDLR na Wazalendo bagabye ibitero ahitwa Ruki ni muri district cyase muri commune Gasenyi. Turaza kurebera hamwe ko ibintu byifashe, dore ko abarwanyi b'intare za Sarambwe bakoze cyase bapuritse ambushi ikomeye cyane. Ni ambushi rero ikomeje kugaragaza ako irimo guca intege aba barwanyi abayigabyeho ibitero. Ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Turaza kandi kugaruka ku butumwa bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, n'ubutumwa bamaze gutanga bahamagarira abaturage babo cyangwa se abenegihugu babo kugira tumwe mu turere birinda twegereye u Rwanda kubera yuko ngo hashobora kuba ibitero. Ibi nabyo turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Turaza kandi kugaruka ku mpaka zakomeje kuvuka mu masezerano ya Doha. Turaza kurebera hamwe cy'uruhande rw'abarwanyi b'intare za Sarambwe barimo kugenda abatangaza ku bijyanye n'aya masezerano. Muri teritwari ya Ituri naho hakomeje kubera imirwano. Turaza kurebera hamwe uko amagingo ya muri bice byifashe, dore ko yaba ku munsi w'ejo yaba ku munsi wa abanje aha muri Ituri imirwano ikomeje kuba imirwano. Nitwa Mukada hani kwibendera TV, mwese mbahaye ikaze kandi mbashimira cyane. Hano umuntu witwa Elione wo mu gihugu cya Kenya. Mutarama yajyaga anyandikira rwose akambwira ati turabakurikirana makuru yanyu, ariko uyu munsi nibwo yaje kumbwira ko ari mu gihugu cya Kenya. Abantu bo muri Kenya nanaboneraho kubatera yambu. Undi mutarama ukunda kudukurikirana cyane witwa Rwanda wate simbyibuka neza, ariko yatubwiye ko ari wo muri Gicumbi. Nawe turagutahije cyane. Hari n'abakunzi bacu b'Ikarongi, abakunzi bacu muri Nyagatare, abakunzi bacu muri Kigali mu bice bitandukanye, abakunzi bacu b'Irubavu, abakunzi bacu bahehe ubwo kandi karere nibagiwe nakahe ubwo wasanga. Yes, ariko by'umwihariko abo mu turere twose tw'u Rwanda tubahaye ikaze kandi turanazirikana kandi ab'Ikamonyi. Bwana Rora w'Ikamonyi bimeze bite? Abantu muri Kamonyi namwe tubahaye ikaze muri aya makuru. Abantu bo mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu Buholandi, mu Budage, mu Bufaransa, muri Canada, muri Hongiriya, yes, no mu Bubiligi namwe tubahaye ikaze. Abantu bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mu Bugande, mu Burundi, muri Kenya, Tanzania,
Afrika y'Epfo, mwese namwe tubahaye ikaze. Reka dutumike, nitumara gutumika ubundi ngaruke twinjira muri aya makuru ku buryo burambuye. Promosi idasanzwe ku ndwara zitandukanye harimo nka diabete, hypertension, hepatite, impyiko na prostate. Waba sugira ububabare mu nda bushingiye ku moko y'inzoka zitandukanye nka amibe n'izindi, cyangwa ukunda kugira ibibazo byo mu nda bidasobanutse, ufite sambwe indwara z'uruhu cyangwa ukeka ko wahumanyijwe, yabazaniye promosi idasanzwe kuko kuvurwa ari nk'ubuntu. Abangaba bafite inkomoko muri Tanzania kuko bakorera muri East Africa yose ndetse bagakorera no mu Rwanda. Bafite ubunararibonye mu kuvura bakoresheje imiti ikomoka ku bimera. Bavura cyane abagore bakunda kugira ibibazo mu myanya y'ibanga nk'ama-infection, imihango idakama n'ibindi. Bavura kandi n'abagabo bagira ubushake buke mu gutera akabariro n'abatishimira ingano y'igitsina cyabo. Bakagira umwihariko kandi mu kuvura abakeka ko bahumanyijwe cyangwa barozwe. Ni inzobere mu by'ubuzima, bahamagara kuri nimero ziri kuri ekara yawe bagufashe. Akarusho nuko waba uri hose ku isi bakugezaho imiti yabo kuko bakorana na DHL. Icyitonderwa abantu mudukurikira hano ku Ibendera TV, fata iyi nimero uyihamagare, hanyuma muvugane, ubabwire ikibazo ufite, ugende bagusuzume, nibamara kugusuzuma baguhe imiti, nibamara kuguha imiti wishyure, ubundi ubuzima bugende neza cyane, bagufashe ibintu bibe tayari. Ngibyo rero, ubwo rero mwese nabahaye ikaze aho muherereye, mutwandikire tubwire niba muri kutumva, niba muri kutwumva neza mubitubwire, niba turi kumwe 5 kuri 5 utwandikire hasi mutubwire. Hanyuma kandi niba bamaze kugera hano ku Ibendera TV, nyemerera ushyireho like mbibone ko turi kumwe. Niba ari bwo bwa mbere ugeze hano ku Ibendera TV, nyemerera uterekeho subscribe hasi aho ngaho urahita uhabona, kora ako kantu ka subscribe, ubundi wibuke no gukora kuri ako kantu kameze nk'inzogera kugira ngo amakuru ajya kwizanira undatakaje umwanya wo kujya kuyashakisha. N'amakuru turaza gukubita tubangura kubera yuko iminota yo iba irimo kutugendana tayari, kandi ubwo twamaze no kwinjira muri Kivu y'Amajyepfo mu mujyi wa Uvira. Imirwano yongeye kubura nanone mu gitondo cyo kuri uyu munsi. Imirwano ikaba yongeye kubura muri ibice n'ubundi byegereye uyu mujyi wa Uvira muri Kivu y'Amajyepfo. Abarwanyi barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo bongeye kugaba ibitero kuri defense y'abarwanyi b'intare za Sarambwe iherereye ahangaha muri Isange. Ubu tuvugana rero urugamba rukaba rwambikanye, ni urugamba rwagabwe n'abasirikare barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo, igisirikare cya leta ya Kongo FARDC, igisirikare cy'u Burundi FDNB, Wazalendo FDLR. Abarundi rero abagera kuri 7 bamaze kuraswa muri iyi mirwano yaramutse aha angaha. Ikindi kandi abarwanyi b'intare za Sarambwe bamaze n'ubundi gufata ibifaru bigera ku 8 byose, ni muri operasiyo yiswe operasiyo Sange Runingo. Nagira ngo ngusobanurire neza uburyo iyi operasiyo yagenze ku isa 11 za mu gitondo kuri uyu munsi. Abarwanyi barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo bazamutse abanyuze Kavivira, abarakata ntibazamuka Kawezi, ahubwo basa n'abakwepa Kawezi na Kiriba, abanyura kuri ruhande rwa Tema, barazamuka barakwepa abasa n'abashaka kwinjira Ingwengwe, ariko baca ku ruhande rwo hino neza bitegeye aha Kiriba na Kingwengwe, batangira gusharinga ku birindiro byarwanyi b'intare za Sarambwe biherereye haruguru ahangaha ya Runingo gatoya ndetse no muri Isange. Bamaze rero gutangira kurasa ahangaha, narababwiye ko muri ibice byegereye Kingwengwe na Kihande
hari abarwanyi b'intare za Sarambwe badeployinzwe ahangaha nubwo rimwe na rimwe kugira ngo uzamenye ngo ibirindiro byabo biriherereye mu kahe gace biba bigoranye kubera yuko bahora babyimura bijyanye na tactique za gisirikare bari kurwaniraho. Hanyuma rero abangaba nibo baje gukora ishyano aba barwanyi barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo ngo bari bazamukanye n'ibifaru bazamukana intwaro ziremereye. Hanyuma abarwanyi bo ku ruhande rw'intare za Sarambwe rero barabazenguruka, bamaze kubazenguruka batangira kubarasa imbere n'inyuma. Batangiye kubarasa imbere n'inyuma rero ibyaje kuba nuko abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo ngo babaye nk'abakwepa banyura muri route nationale nimero 5 barayitraversa neza neza hagati ya Runingo na Kiriba, ubundi ngo bayabangira ingata. Bize kurangira rero bya bifaru byose babitakaje. Ikindi kandi muri iyi mirwano n'ubundi iri kubera ahangaha biravugwa yuko ngo abasirikare bagera kuri 7 bo ku ruhande rw'u Burundi ngo bamaze kuraswa, ndetse kandi akaba bivuga yuko ngo hari n'abandi benshi barashwe ariko imibare yose ikaba itari yamenyekana. Ikintu nakubwira nuko muri uru rugamba rwaramukiye hano ubundi ngo hongeye gukomerekamo abatari bakeya kandi ku mpande zombi. Abarwanyi b'intare za Sarambwe rero ngo abakumanuriye ikintu cyiswe bombe, noneho bongera no gukoresha drone muri iyi mirwano. N'ubundi drone zari zifite icyerekezo cya Sange Kihande, noneho Kihande Runingo, Kihande Kiriba. Urabona n'ubundi no gutraversa bagenda bakubita kubera yuko n'ubundi abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo bari babaye nk'abasa n'abitegera Kiriba neza. Batangira rero kurasa, noneho abarwanyi bo ku ruhande rw'intare za Sarambwe nabo babarangiriza ku ruhande neza neza rwitegeye Kihande. Urabona ko uri Kihande ugarura hino za Runingo na Kiriba ni ibintu byoroshye cyane kuko uba usa nko witegeye ibice kandi ubiri hejuru. Imirwano rero ikaba arukomeje kwambikana muri ibi bice, ariko n'ubundi cyo nakubwira nuko abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo bakomeje gushwiragizwa abasubizwa inyuma. Ikindi kandi n'imibare ikaba igaragaza ko bakomeje gutakariza muri uru rugamba. Reka twihute tubabwire ko mujyi wa Goma FDLR na Wazalendo bongeye kugaba igitero ku birindiro bitandukanye mu nkengero z'umujyi wa Goma ku barwanyi b'intare za Sarambwe. Igisirikare cya leta ya Kongo FARDC gifatanyije n'umutwe wa Wazalendo ndetse na FDLR bongeye kugaba igitero gikomeye mu nkengero z'umujyi wa Goma ni muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni igitero cyumvikanyemo urufaye rw'amasasu y'imbunda z'ubwoko bwose kuva mu ijoro ryakeye, kuva ku isaha y'isa moya n'iminota 30 y'imirwano ikaba yumvikanye muri teritwari ya Nyiragongo, mu bice bya Mugunga ndetse n'ibindi byinshi nk'uko abaturage batuye muri ibi bice bitangaza. Abaturage bavuga ko amasasu menshi yatangiye kumvikana mu duce twa Karangara, Rusayo, Muja na Rushagara. Hose ni mu duce two muri sheferi ya Bukumu, aho umutwe wa Wazalendo na FDLR bakomeje gushakisha uburyo bakwinjira mu mujyi wa Goma abagahungabanya umutekano, ariko abarwanyi bo mu mutwe w'intare za Sarambwe bakaba bibemerera, bakaba bakomeje guhangana nabo, aho ibintu n'ubundi bikomeje kugenda bikomera. Amakuru aturuka muri ibi bice aravuga ko ku ruhande rumwe rwa parike ya Virunga hakomeje kumvikana imirwano mu uduce twa Mukore, Karake na Makomange. Abarwanyi b'intare za Sarambwe bakaba bakomeje guhangana bikomeye na resistance ya FDLR na Wazalendo muri aya mashyamba.
igitero gikomeye cya FDLR na Wazalendo cyamanutse kiva muri turiya duce bateye ibirindiro by'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Bakaba rero bamanutse bagatera ibirindiro by'abarwanyi b'intare za Sarambwe biri mu Majagi na Rushagara na Rusayu. Bakaba abana twitse bimwe mu bikoresho bya gisirikare biri muri kino kigo cy'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Nubwo umutwe w'abarwanyi b'intare za Sarambwe wabashije kubasubiza inyuma, abaturage bavuga ko batewe ubwoba n'ibyo babonye, kuko ngo bavuga ko abahaguye ari benshi ku mpande zombi, nubwo hataramenyekana umubare w'abapfuye ndetse n'abakomeretse. Igitero nk'iki kigamije kwigarurira umujyi wa Goma cyaherukaga kuba muri ibice mu kwezi kwa kane tariki ya 11 ishyira tariki ya 12 Mata muri uyu mwaka w'2025, nacyo kikaba cyaraburijwemo n'abarwanyi b'intare za Sarambwe kandi kikaba cyaraguyemo abatari bakeya. Reka dukubite tubangura twerekeze muri teritwari ya Masisi, naho ni muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abarwanyi ba FDLR na Wazalendo bagabye kandi ibitero ahitwa Ruki, ni muri district cyangwa se commune Gasenyi, ni muri secteri ya Oso. Ahangaha ubwo rero abarwanyi ba FDLR na Wazalendo bagabagaye bitera ahangaha muri bice abarwanyi b'intare za Sarambwe baje kuba nk'ababihorera, hanyuma noneho barashyekerwa ngo basa n'abigira imbere cyane. Barangije rero baza gushiduka abarwanyi b'intare za Sarambwe barashe babashyira hagati na hagati. Birangira rero izi FDLR na Wazalendo zisanze muri ambush, ariko kubera ko ngo zari zazanye ibiturika biremereye, magingo ya biravuga yuko n'ubundi bakomeje kurasana, nubwo basa nubwo bisa naho barimo kurasana, ariko bamaze kugotwa n'abarwanyi bo ku ruhande rw'intare za Sarambwe. Ni ambushi rero isa naho yakozwe igasa naho ibazenguruka, ariko butuvugana n'ubundi bakomeje kurwanira muri ibi bice. Ni muri teritwari ya Masisi, ni muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Makuru yandi haraturuka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Turababwira yuko Amerika yasabye abaturage bayo kwirinda akarere ka Rubavu n'akarere ka Rusizi. Nukubera iyihe mpamvu? Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasabye abaturage bazo kwirinda gukorera ingendo mu turere tw'u Rwanda duhana imbibi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kubera ko ngo hari ibyago by'uko imirwano ishobora kwaduka hafi y'utu turere. Amerika mu itangazo riburira abaturage bayo, no kuvuga Travel Advisor, yasohoye ku itariki 16 Nyakanga muri uyu mwaka w'2025, yagaragaje ko yashyize Rubavu na Rusizi mu rwego rwa 4. Uru rwego ni rwo rwa nyuma kandi rwo hejuru Washington ikoresha ku bijyanye n'ingendo z'abaturage bayo mu mahanga. Amerika ivuga ko kuba Rusizi na Rubavu biherereye ku birometero bibarirwa mu 10 uvuye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bivuze ko amakimbirane ashobora kwaduka muri iki gihugu ashobora kugira ingaruka kuri utu turere twombi. Ikindi kandi ngo nuko hafi yatwo haba hashize igihe hakorera imitwe yitwaje intwaro yo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru n'iya Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iki gihugu kandi cyasabye abaturage bacyo kwirinda gukorera ingendo mu duce twegereye umupaka w'u Burundi. Mu byo Leta Zunze Ubumwe za Amerika abasabye abakozi ba guverinoma bayo bakorera mu Rwanda harimo kujya i Rubavu ni Rusizi, ariko ari uko ngo bafite uruhushya rwihariye.
abifuza gusura parike y'igihugu y'Ibirunga bo yabasabye kwitwaza uruhushya bahawe n'urwego rw'igihugu rw'iterambere mu Rwanda RDB. Usibye Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kwezi gushize Ubwongereza nabwo bwahaye abaturage babwo ubutumwa nka buriya bwo kubaburira mu gihe mu ntangiriro z'uku kwezi Canada nayo yasabye abaturage bayo kwirinda gukorera ingendo muri utu turere. Ngibyo rero ibyo twagarukaho. Hanyuma turimo gukubita tubangura, areka twerekeze ku bijyanye n'impaka zadutse ku masezerano ya Doha hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Alliance Fleuve Congo ibarizwamo n'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Nyuma yaho Alliance Fleuve Congo mama 23 na leta y'Kinshasa bashyizeho umukono ku masezerano y'amahoro, zimpande zombi zahise zitangira guterana amagambo mu buryo bugaragara kutumva kimwe bikubiye mu byashyizweho umukono. Tariki ya 19 z'uku kwezi kwa karindwi muri uyu mwaka w'ibihumbi 2025 ni tariki itazibagirana kuko nibwo Alliance Fleuve Congo ibarizwa n'umutwe wa mama 23 na leta ya Kinshasa basinyanye amasezerano abaganisha ku murongo wo kugera ku mahoro arambye. Ni amasezerano y'impande zombi zashyiriyeho umukono i Doha muri Katari, bigizwemo uruhare n'iki gihugu muhuza. Hari kandi umunyamabanga mukuru kuri Afurika wa Perezida Donald Trump witwa Mossad Buros. Aya masezerano yaje akurikira ayasinyiwe i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yo yari hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akaba nayo n'ubundi agamije gushakira uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo umutuzo n'umutekano. Muri iki gikorwa leta y'Kinshasa yari hagarariwe na Sumbasita Mambu usanzwe ari intumwa nkuru ya Perezida Tshisekedi, mu gihe Alliance Fleuve Congo yo yari hagarariwe na Benjamin Mbonima, umunyamabanga nshingwabikorwa uhoraho wabo. Ibyazanye impaka rero nuko leta ya Kinshasa ivuga ko hemeranyijwe ko hagomba kuzabaho isubizwaho y'ubutegetsi bwa leta mu bice yambuwe kuri ubu bigenzurwa na Alliance Fleuve Congo ibarizwamo n'umutwe wa mama 23. Nyamara ariko ibyo yo yamaganiye kure no kuvuga Alliance Fleuve Congo. Muyaya Patrick umuvugizi wa leta abinyujije ku rukuta rwa X yagize ati aya masezerano y'Doha azirikana imirongo ntarengwa leta ya Congo yakomeje gushimangira irimo kurekura ibice byose byafashwe n'abarwanyi b'intare za Sarambwe nta yandi mananiza. Akaba rero akomeza avuga ko inzego za leta zizongera gukorera muri ibyo bice, igisirikare, igipolisi n'ubucamanza. Akomeza avuga reka ngaruke kuri ibi bintu ngira ngo ntabwo byari byumvikanye cyangwa byari bisobanutse neza. Patrick Muyaya akomeza avuga yuko leta ya Kongo yakomeje gushimangira ibirimo ko ibice byose byafashwe n'abarwanyi b'intare za Sarambwe bigomba gusubizwa mu maboko ya leta ya Kongo nta yandi mananiza. Inzego za leta zikongera gukorera muri ibi bice, igisirikare, igipolisi n'ubucamanza. Nyuma yuko uyu Patrick Muyaya atangaje ibi, Bertrand Bisimwa uyoboye ishami rya politike na Alliance Fleuve Congo yahise amusubiza ko ayo masezerano mu byo ateganya hatarimo gusubiza ubutegetsi bw'Kinshasa ubutaka yambuwe. Yagize ati ntibivuze kuvana ingabo mu bice, ahubwo bivuze uburyo bwo guha ubushobozi leta igashobora kuzuza inshingano
zayo. Ibi rero bikaba byakomeje kuzamura impaka, nyamara Burusi nawe yavuze ko icyitezwe kugerwaho n'isubizwaho y'ubutegetsi bwa leta ku butaka bwayo bwose. Avuga ko ibyo ari ibintu bisanzwe ku gihugu icyo ari cyo cyose hatitawe kuri perezida cyangwa ubutegetsi. Burusi yagize ati ni ikibazo kireba buri gihugu, ariko ni ingenzi cyane ko leta igenzura ubutaka bwayo bwose, kuko ibi bituma habaho umutekano, ituze n'iyubahirizwa y'uburenganzira bw'abaturage bose. Uyu munyamabanga wa Perezida Donald Trump kuri Afurika yanibukije ko bizwi ko ukurikije uko ibintu bimeze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bisaba ko hakomeza kubaho ibiganiro no kudacogora kugira ngo hagerwe ku masezerano arambye, yuzuye kandi adaheza. Impande zombi ziyemeje gushyira ibikorwa muri aya mahame nyuma yo gushyiraho umukono, ndetse bitarenze tariki ya 29 Nyakanga muri uyu mwaka. Biteganyijwe ko nyuma ya Doha Perezida w'u Rwanda Kagame n'uwa DRC Tshisekedi bagomba kuzahurira i Washington bashyira umukono ku masezerano rusange y'amahoro. Ngibyo rero, reka twihuse twerekeze muri teritwari ya Ituri ahitwa Iropa. Kodeko iri guhiga bukware abantu abo muri CRP. Ni amakuru aturuka muri ibi bice avuga yuko n'ubundi abarwanyi ba Kodeko barimo guhangana n'ubugizi bwa nabi bw'umutwe wa Convention pour la Révolution Populaire CRP, umutwe ingabo za FARDC zivuga yuko ngo ukomeje kuyoborwa n'uwitwa Thomas Rubanga. Uyu mutwe rero ngo ukaba urimo kurenga ku mabwiriza n'ubundi bakongera bakinjira mu baturage bakajya kubarasa, no kuvuga Convention pour la Révolution Populaire CRP. Mbere yo gusubira rero kurwanya no guhiga abarwanyi, uyu mutwe wa Kodeko uvuga yuko ngo abangaba barimo kugenda bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byo kugenda babangamira abaturage, dore ko ngo aba barwanyi ngo babangamiye abaturage, babambura inka n'ihene, ngo byari ku rusengero ahitwa Ropa, nk'uko byemezwa n'umuyobozi w'inama y'abaturage Societe Civile, aho avuga ko ibi bikorwa byabaye ndetse bigapfiramo abasivile bagera kuri 2. Ingabo za leta ya Kongo FARDC zasabye imitwe yitwaje intwaro iri muri gahunda y'amahoro kubarekera inshingano zo kurinda abaturage, zigaragaza ko kwinjira kwa Kodeko Iropa byatewe n'ubugome bwa CRP muri ako gace k'intara ya Ituri. Umuvugizi w'igisirikare cya FARDC gikorera muri Ituri mu kiganiro yatambukije kuri radio ya leta ya Kongo, akaba yongeye gusaba abaturage kubana neza no gushyira intwaro hasi. Kuva kuwa 2 tariki 15 Nyakanga kugeza uyu munsi, abarwanyi ba CRP barimo kwiyongera cyane muri ibi bice, kandi bakaba bari mu bikorwa ngo byo kugaba ibitero mu bice birimo Centre Sereniare, Igabarieri, Ropa n'ahandi hafi aho. Aho ingabo za leta rero zikomeje guhiga aba barwanyi zikoresheje imbaraga, ndetse ngo harimo gukoreshwa indege mu rwego rwo guhangana n'ubugizi bwa nabi burimo kubera aha muri Turi. Inshuti bakunzi bacu mudukunda kandi mukadukurikira hano ku Ibendera TV, reka mbashimire cyane mwe mwabanya natwe muri aya makuru
makuru yaragezweho kuri aya masaha no kwibendera TV. Nge nitwa Mukada, ni kwibendera TV. Nongere mbibutse kubana natwe mu tereka horayike mu dufasha gusangiza inkuru inshuti n'abavandimwe banyu no gufata link hasi ngaho kayisharinga mu magroupe ya WhatsApp barizwamo. Ikindi kandi aho muherereye mujye mutwandikira mutubwire muti duherereye aha turabumva 5 kuri 5. Mwese rero umugire umunsi mwiza, mugire ibihe byiza, Imana ibarinde.